ການເທຣດນີ້ ເຮົາບໍ່ພັດທະນາເທື່ອ ບໍ່ໝົດກຳລັງໃຈເທື່ອ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າສຶກສາມາຫຼາຍເດືອນແລ້ວ ແຕ່ວ່າ ສຶກສາກໍຖືກຕ້ອງ ສຶກສາກໍຖືກວິທີເທື່ອ ທີ່ຊິບໍ່ໄດ້ຢູ່ເສຍເງິນນີ້ຕອນນັ້ນຊີ້ເນີ. ຄຳເຕືອນ, ວິດີໂອນີ້ບໍ່ໄດ້ສ້າງຂຶ້ນມາເພື່ອຊັກຊວນໃຫ້ຜູ້ໃດເຂົ້າມາລົງທຶນທັງນັ້ນ. ການລົງທຶນມີຄວາມສ່ຽງ, ຄວນສຶກສາ ແລະ ພິຈາລະນາໃຫ້ດີໆກ່ອນລົງທຶນ. ການລົງທຶນບໍ່ໄດ້ເໝາະສົມສຳລັບທຸກໆຄົນສະເໝີໄປ, ສະນັ້ນຄວນລະມັດລະວັງ ແລະ ສຶກສາໃຫ້ດີໆກ່ອນລົງທຶນ. ສະເລເຕມອນຢາເທຣດໂດຍການຊີ້ MACD ອອໂຕ້ຢາໂກເນ. ແຕ່ດຽວນີ້ກູວ່າເຕເຄີຍປອດລອດໂດລະເທຍ ແຕ່ຊິເພື່ອເຈົ້າຊິຕ້ອງປອດ ຊິຕ້ອງກະເຊັດໂດຍຢາ ກູຢາລອກເຮດອນວິດີໂອນອນໂດຍ. ສຳລັບການເທຣດມາເທຣດວ່າຊີ້ອອໂຕ້ອິນດິເຄເຕີຢາ ກໍຄື MACD ເນ. ຊີ້ຕູນອນຕູດັ້ງເດີມຢາ ເຮົາຕູນອນຕູຕັ້ງຄ່າລະລະ ຢູ່ລອງຈະເລ່ລະ ໃນສັງເກດຈະເລ່ເນາະ ຈະເລ່ເນາະ ເທຍວ່າຈະເລ່ສະນອນຊິດໃສຢາ ວຽກທີ່ມາການຕັ້ງຄ່າລະລະເນ. ລະໄປໃຊ້ໂອເຄ ຍະດອມອນ ຍະເຮົາຊຸຍຢາ ການເທຣດມາ ອຸນເດກໍໃຊ້ຊື່ຕະຫຼາດນະ ກໍເຂົ້າບໍ່ໄດ້ ຊະນັ້ນ ຍະກໍເຂົ້າຊິໄດ້ນະ ກໍຈະເທຣດ ກໍເຂົ້າໄດ້ກໍມາເທຣດເນາະ ຊິຍະເຕຕະຫຼາດຊິງກໍລະຢູ່ສູ້ໄປເລີຍນະ ມັນກໍຊິໄຫວເທຍຢາ ກໍໃຊ້ຕາມຕົວຈິງຂອງຕະຫຼາດເທຍ. ຍະດອມອນ ກູຊິຕ້ອງເທຣດອີອອເດີເລີຍນະ ກູລະເທຣດ ເອົາໄປໃຊ້ວ່າບົດຮຽນເທຍ ໃຊ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ກຳໄລ ເອົາໄປໃຊ້ໂອເຄ ກໍຕໍ່ໄປໂອເຄ. ຕໍ່ເຊັ່ນເດ ຕໍ່ມິນຈິມິນຈິຢາ ສຳລັບການເທຣດ ຕໍ່ອີເປລຈາ ອອດສະກາຂອງເນາະນະ ນີ້ປີຊິດເສຍນະຢາ ຈະກູຢາກົດຊື້ ຫຼື ຊິກົດຂາຍເນ ຕໍ່ອີເປລຈາ ຕໍ່ສອງຈັງຫວະເດີຊະ. ກູຢາອະທິບາຍດ້ວຍຈອນຈີຢາ ຈໍດັ້ງເດີມວ່າຊິຕ້ອງມາການຕັ້ງຄ່ານຳມາ ນຶ ຍໍວ່າເຄຍຈໍຂາຂຶ້ນຂາລົງ ແຕ່ລຸຊິຫັນໄດ້ຕະຫຼາດເນາະ ນຶ ເປັນຂາຂຶ້ນ ແລ້ວບໍ່ລະຊິເປັນຂາລົງແນ່. ເຮົາຈໍທີ່ອອດນຳມາເຄຍແລ້ວກໍປໍເຕຍ ຍົວຊື້ຍົວຂາຍດອກຈຸດຕຶນະ ວິເຈຍເຕຍເຂົານອກເຄຍເຕຍຂາຂຶ້ນເລີຍນະຢາ ແຕ່ຊິມາເຂົານອກເຄຍເຕຍຍົວຊື້ແລ້ວຍົວຂາຍດອກເຂົາຕຶນີ້ນະ. ໂອເຄ ຫຼັງທີ່ຊິຕ້ອງກະເຊັດນະ ຄອມເມັນລະຊິຊອນດອກນ້ອງເຕົ້າຢາ ລະໄປສັງເກດເຈຍຢາ ອອດສະກາເນາະ ນຶ ຕື່ຢາປີຊິດເສຍເທຍນະ ຊິຕ້ອງວ່າລອເຈ ແຕ່ຊິມານຶ ກູມອນແນວໂນ້ມບໍ່ເຈເລີຍຢາ ອີເປລຈາຕອນກູຢາກົດຂາຍນະ ຢາເຕຍນີ້ມັນການສຽງດີຢາ ຕໍ່ອີເປລຈານະ ໂອເຄ ປີເລຍຊະເລີຍຢາ ແຕ່ຊິໄປກູມອນແນວຕ້ານເທຍຢາ ໂອເຄ ກູປັບງຽບຈຽນເດຈະ ໄປກູມອນແນວຕ້ານດອກຊາວເທຍ ຕໍ່ອີເປລຈານະ ໄປມຸຍຂໍຢາວ່າແນວຕ້ານຊະເນາະຢາ ຊິເປົາເຕຍນິນເຢບໍ່ເຕຍແນວຕ້ານເນາະ ມອນແນວຕ້ານຂອງເນາະເທຍ ໄປກູມອນຢາວ່າແນວຮັບຂອງການເນາະຢາ ໂອເຄ ອອດສະການນະ ເນາະຢາແນວຮັບຊະເນາະ ແນວຕ້ານນະ ນຶ ໝວກກາດເຢຕົວຈະຂອງເນາະ ດາກອັງກີລະກູເຕົານະ ລະຊິອາດຈະທະລຸໄປລະກູເປົາຊິເຕົານະ ຂອງເນາະນະ ໃຊ້ຕາມຕົວຈິງຂອງຕະຫຼາດໄປນະ ໂຊຢາຢາການວິເຄາະເສຍ ນຶ ຊິອາດຕົງເປະສະເໝີໄປນະ ແທ່ງນອນເຢຕົວບໍ່ຊອເລີຍຢາ ໂອເຄ ມາຂອງເນາະເລີຍ ລະເຊເຊນຶ ປູຢາໝູເຕົາລິຈາ ລະຊິຍົນເຢຍົນເລຢາ ແຕ່ຊິນອນເຢຕົວຕີແນວຕ້ານຊາວເລີຍຢາ ໄປສັງເກດນະ ທີ່ເຂົາລະນຶ ກູ ໂອເຄ ປິງເກລະເລີຍຢາ ນຶ ເຢມຸຊິຊອແນວຕ້ານຢາ ມຸຊອມິນຈິ ແຕ່ຊິນຶ ເກລະເນ ຈະແທ່ງເນາະ ສັງເກດ ຢາເຕຍເຢຕົວຍຸນຈົວມຸຍແທ່ງເລຍເລີຍເນາະ ຊື້ມາແຕ່ກູຈຶ່ງຊື້ຕໍ່ໄປຈະ ເຊລິຈາຈະ ຍົງລີວ່າແຫ່ງຊື້ຄ່ອນຂ້າງເດົາທີ່ຢາ ນອນເຕົ້ານອນເກີນນະ ຍຸນຈົວແທ່ງເນາະ ເຕຍກູຢາສວນ ໂອນເດຈະ ຈະສາມາດກົດຂາຍ ເນື້ອອາດຈຶ່ງຊົວແຫ່ງຊື້ລົງເຫຼືອມິນຈິມິນຈິເນາະ ຈະມາລິງກີນະຢາ ຕາມລິການວິເຄາະໃນກູນະ ເຮົາໃຊ້ຊິຫາປົວມູນຕານະ ຢາຊິມູນເຢຕໍ່ໄປ ເຢຍ້ອນຢອງບໍລິຫານເນຍຢາ ການບໍລິຫານເນຍນີ້ເຂົາວ່າຈິງໆໃນການເທຣດນະ ແຫ່ງຂາຍເທລະມຸຊອນເທົ່າເທຍ ໂອເຄ ໂອ້ ສວຍ ວິນກຳໄລນະ ກຳໄລນະ ອີຢາ ເກັບໄປວິເຄາະຢາ ແຫ່ງຊື້ຈຶ່ງເດົາຢາ ນຶ ໝວກກາດທີ່ຈະດີດຕົວເຕົາຢາຂະນະ ແຫ່ງຊື້ມົວມົວຈອນະ ຈຶ່ງແຊ່ງເນ ແທ່ງຕໍ່ໄປ ກູດະກາມຸຊີເລກູເສຍ ເທຣດກໍມົວວິໄນເທຍ ເທຣດມົວເປົ້າໝາຍ ມົວວິທີການເທຍຢາ ຊິຊອວລະຕໍ່ລະປະເມຍເທຍ ແທ່ງເນາະ ມົວໄຊທຽນ ຍັງກີຍາເນາະ ກູອາດຈະຍັງຊື້ຕໍ່ ຊ xwb teg no, heev xwb coj nyees loos lwm na. Nws yeej nqis lawm ntag, MACD sib txiav ne yeej nqis ntag. Tiam sis mas liab hnyav dhau na yom, liab hnyav dhau ces tej zaum thaum liab kuj tag, lub zog ntawm uas heev khais kuj tag ces nws kuj muaj kas das rov qab mus ces mam qab poob, das rov qab mus ces qab poob yom. Qhov no kuj yog ib qho nyiam tshwm kawg nkaus thiab na. Txawm tias MACD sib txiav yom, tsis hais txiav nce txiav nqis los nws yeej yog khav loo ntag, tiam sis nws tsis tau ໝາຍຄວາມ tias nws yuav liab liab tas li, nws yeej yuav muaj ntsuab thiab. Nyob rau koj xav kej tias lub sij hawm ntawd heev xwb ntau npaum li cas yom, lossis tus theej thias ntawd heev khais tag pom es muab heev xwb los xaj xob pom, lossis heev xwb tag es muab heev khais los xaj xob pom, nws zoo ntawd na. Ok. Pab nyiaj pes 5 liam kuj yog 5 USDT. Qhov no mas kuj tseem pes khav loo thiab xwb yom, nyob rau hauv qab no kuj tseem nqis thiab yom. Order no kuv khais tas me teg seb li cas, seb nqis puas laib na. Khais tas me teg. Peb txoj kab uas yau tab yom, nyob qhov no nws nce tuaj txog no ces nws cia nce mus tsis tau lawm yom. Seb uas nws yuav nce los nws yuav nqis mus li cas. Ok. Nws kuj nqis los na. Ok, vib xwm thab seb los puas laib yom. Txoj saum no los kuj yuav pib txiav li yom, tiam sis txoj no twb txiav ntej os. Ok, ສວຍງາມ na, vim nyob qhov no thiab, ສວຍງາມ ສວຍງາມ zoo nkauj na. Ok, los thib no peb rov qab los xum saib seb zoo cas yom. Nws tsis ແນ່ໃຈ tias nws puas nqis tau thiab na, nws nqis los txog ib qho no, tiam sis nws los sideways qhov no lawm nws kuj tsis nqis toj thiab yom, cia seb nws yuav nce los yuav nqis qhov no thiab. Qhov no kuj tseem tsis tau ແນ່ນອນ na. Ok, pab nyiaj tso. Theej no mas tseem khais ua ntej tso yom, khais ua ntej tso. Seb li cas, seb yuav nqis los yuav nce yom. Yog tias nce tau no ces ຕໍ່ໄປ no peb ອາດຈະປ່ຽນວິທີການ trade na. Tos kuv ກົດຂາຍ mas kuv ວິເຄາະ tias nws nce theej no nws ອາດຈະ nqis los li no na. Ho yog tias nws nce mus rau saud lawm no ces peb kuj yuav xiam qhov no ces yuav pab nyiaj ຕໍ່ໄປ yom. ສ່ວນໃຫຍ່ ມັນ yog ການວິເຄາະ xwb na, nws tsis yog tias yus paub paub los. Ok, order no, mas vib xwm thab ສວຍ ກຳໄລ ກຳໄລ na, ຕົງເປະ kiag yom. Tiam sis mas txawm ວິເຄາະ ຕົງ no los nws tsis tau txhais tias kuv yuav paub paub no, nws kuj yog ການວິເຄາະ ntawm kuv thiab xwb na. Tiam sis zoo qhov yus ວິເຄາະ raug yom, yus pais na. Ok, los thib no nws ພະຍາຍາມ yuav nce mus saum ແນວຕ້ານ yom. Zoo nkaus li nws yuav nce mus saum ແນວຕ້ານ saum no na, yog tshab saum no mas nws nce mus toj. Ok los MACD hauv qab los pib sib txiav thiab, qhov no kuv xwb teg yom, vim tias zoo nkaus li nws yuav nqis tiam sis nws nqis tsis tau li thiab na. Nws pheej nyob qhov no xwb ces kuv xim xwb cov na. Nws ອາດຈະ muaj kas ເດ້ງຂຶ້ນໄປ los kuj paub tsis tau yom. Los saib ua ke, saib yuav nce los yuav nqis ຈຸດ no na. Nws ພະຍາຍາມ yuav nqis tiam sis kuj nqis tsis tau thiab yom. Ces seb puas yuav nqis los yuav nce. Ob txoj kab no los ok, kooj hauv los ob txoj kab no yom, theej no los kuj nqis los thiab. Ok, ຖືວ່າລົງມາ yom, tsis nce mus lawm, ຖືວ່າລົງມາ. Thib no peb laib pab nyiaj na. Tam sim no peb ກຳໄລ cas lawm, ກຳໄລ 4 me tis xiam ib me, ກຳໄລ los 14 USDT na. Thib no peb pais 10 lawm na, pais 10, 10 USDT ບໍລິຫານ nyiaj rau. Thib no ua tseem muaj ntsis sideways qhov no yom, mus mus los los qhov ຈຸດ no, tsis paub yuav mus tog twg thiab ntawm no na. Theej no ok, ຂາຍ tso na. Seb vib xwm thab cas, ok, kuv ຂາຍ no ib teg tso. ຂາຍ tso na, seb nws yuav mus li cas na. Nws sideways ຈຸດ no yom, nce txog qhov no nqis txog qhov no mus mus los los lawm na tam sim no na. Tam sim no ces ລຸ້ນ ib pliag seb nws yuav nqis pob los sis nws yuav nce pob no ne. Sideways li no, sideways yam ຈຸດ no mas peb tsis paub ທິດທາງທີ່ແນ່ນອນ vim tias nws mus mus los los li yom. Nws yuav ເປັນຂາຂຶ້ນ los yog ເປັນຂາລົງ no mas peb kuj tsis paub thiab yom. Tau saib ib pliag seb li cas na. Order no seb puas win, ກົດຂາຍ mus lawm. ສວຍ sideways yom. ການ sideways yog ການnce nce mus mus los los qhov qub na, peb xav kej yom. Nce txog saud rov qab nqis los na, ces los txog qab no, los txog qab no kuj hais tias rov qab nce mus thiab no ne yom. Tiam sis mas ການ trade ນອກ ຈຸດ no mas nws yuav muaj ຄວາມສ່ຽງ tshaj ການ trade ຕາມ trend na. Trade ຕາມ trend ຂາຂຶ້ນ, trade ຕາມ trend ຂາລົງ no mas nws tseem yooj yim thiab muaj ໂອກາດສ້າງກຳໄລ tshaj sideways, sideways ຄ່ອນຂ້າງ nyuaj. Ok, no ces kuv xwb teg tso na. Vim tias nws nqis los txog hauv qab no lawm mas nws mus nce rov qab mus txog txoj kab qub saum no yom. Nws nce li no, nqis los no, nce no, nqis los li no ne. Nws sideways no yom, saib seb nws puas mus li ntawd. Ok, nce mus lawm thiab yom, saib mus puas laib ne. Tam sim no peb xav kej pom MACD ne, kuj los nyob rau saum no lawm yom, nyob saum toj no lawm ne, ຖືວ່າເປັນຂາຂຶ້ນ lawm. ສວຍ win lawm ne. MACD no, tam sim no, MACD tam sim no nws nyob rau sab saud lawm ces nws qhia tias kuj ເປັນຂາຂຶ້ນ lawm thiab yom, nws tsis tau ທະລຸ los hauv no, ທະລຸ los hauv no no mas nws ເປັນຂາລົງ tiam sis mas tam sim no tseem nyob saum no yom. Thiab MACD txoj no los kuj yog pib sib txiav lawm, ອາດຈະມີການຂຶ້ນໄປ los kuj paub tsis tau thiab ne. Saib ua ke yom. ແທ່ງ no ປັບ nyiaj, ປັບ nyiaj ກົດຂາຍ ບາດໜຶ່ງ, txog saud lawm nws ອາດຈະ nqis los tau. Ua, nce mus lawm yom, ແຮງຊື້ no ntau lawm na, ທະລຸ lawm, ທະລຸ na. ຖືວ່າ peb xiam yom, order no nws ແຮງຊື້ ntau ເກີນໄປ lawm, ຍອມຮັບຄວາມເສຍ qhov no. Nws sideways qhov no yom, ib yam qhov peb tau kuv hais yog tias tsis nqis no ces kawg nce na, ces los txog no ບັງເອີນ hais tias nws kuj nce mus lawm yom. Ok, ຖືວ່າ yog ib qho zoo na. Ok, muab cov no lwb yom. Ok, order no peb xiam peb na. Nce mus txog saum ແນວຕ້ານ yom, peb lub ແນວຕ້ານ na saum no. Ok, ແນວຕ້ານ saum no na. Yog nws nce mus lawm no mas nws yuav mus ທະລຸ ib lub ແນວຕ້ານ thiab, nws yuav pem xeeb ib lub ຈຸດສູງສຸດ yom, nws kuj yuav xeeb ib lub ຈຸດສູງສຸດ kom siab tshaj lub no. Tsis paub tias ແທ່ງ no nws puas mus li cas yom. ຕາມຊື້ pem toj ib teg na, qhov no na, ຕາມຊື້ mus toj ib teg seb nws ທະລຸ mus puas laib na. Yog tias nws muaj muaj zog mas ອາດຈະ pem ທະລຸ yom, ທະລຸ vim tias nws yuav pem xeeb ib qho ຈຸດ kom siab siab na, kom nws siab tshaj ຈຸດ qub no na, vim tias nws yuav nce zuj zus nce zuj zus no rau saud lawm yom. ຕາມທີ່ວ່າ kuv ວິເຄາະ los na yom, nws zoo ntawd na. Tam sim no peb kuj xwb mus yom, thiab ລາຄາ kuj muaj ການຂຶ້ນໄປ rau saud lawm. Ok, seb puas win na. ສວຍ ກຳໄລ na, ກຳໄລ saum no lawm. Yam peb hais ntawd yom, ລາຄາ no mas yog tias nws nce mus lawm no mas nws yuav nce mus kom siab tshaj ຈຸດ qub na. Nws nce tuaj txij qhov no ne yom, ces nws kuj nqis rau qhov no, ces rov qab nce rau saum no. Ces qhov no kuj siab tshaj qhov no lawm yom, ces ib pliag nws yeej yuav nqis thaj tsam no, ces mas rov qab nce no. Nws yuav mus li ntawd yom, ຕາມວ່າ ການເຄື່ອນທີ່ຂອງລາຄາ na. Ok, nce zoo li no mas xwb mus toj tso na yom, xwb mus toj tso, ແຮງຊື້ tseem ntau ntau, ຕາມ trend ua ntej tso yom, txhob rawm maj ua ສວນ trend. Seb nws yuav nqis los yuav nce yom. Ib pliag yog tias nqis lawm no ces peb mam li ຫາວິທີໃນການ trade ໃໝ່ os. Ho yog tias thaum nws tseem ຂຽວງາມໆ xwb no ces peb ua ພະຍາຍາມ ຕາມ trend mus ua ntej yom. Los seb zoo cas na, order no uas xwb pem toj lawm thiab. Ok los, lub no ke ne, xwb lawm yom. Ok, ສວຍງາມ, ກຳໄລ nyob rau qhov no lawm thiab ne. ກຳໄລ nyob rau qhov no lawm. Ces kuv qhia rau peb yom, ການ trade no mas koj nkag siab ແນວຮັບແນວຕ້ານ hais tias nws nce tuaj li cas thiab nws muaj ໂຄງສ້າງຂອງຕະຫຼາດ na, ຕະຫຼາດ no nws nyiam ສ້າງໂຄງສ້າງ li cas, nws nyiam muaj ການເຄື່ອນທີ່ mus los li cas na yom. Qhov no ib qho uas tseem ceeb thiab ສຳຄັນ na. Yog hais tias peb tsis nkag siab qhov no ces nws ua rau koj lam tau mus trade lam tau lam kod xwb yom. Koj tsis paub hais tias nws yuav mus los li cas tiag tiag thiab ຈຸດ uas nws muaj ໂອກາດ yuav mus txog los, ຈຸດ uas nws muaj ໂອກາດ yuav mus tsis txog pom los sis uas ຈຸດ hais tias tam sim no na nws zoo trade los tsis zoo trade yom. Yog koj nkag siab uas ພື້ນຖານ tej no mas koj nkag siab ໂຄງສ້າງ nws zoo na yom, ces thaum koj los trade no mas nws ສະດວກ koj dua, los sis nws ua rau koj nkag siab tau ງ່າຍ dua yom, tsis ສັບສົນ tsis nyuaj ntawd yom, thiab trade tau ໝັ້ນໃຈ dua na. Ces ສຳລັບ qhov no mas kuv ntseeg tias peb yeej laib uas ຄວາມຮູ້ me ntsis me ntsis na. Ib yam li peb pom yom, thaum ເປັນ trend ຕາມ trend xwb yom. Yog tias nws pib tsis ຕາມ trend, pib muaj ການປ່ຽນແປງ lawm no ces peb mam ປ່ຽນແປງ dhau nws. Ho yog tias nws zoo nkauj heev xwb los ntau ຕາມ trend no ces peb kuj mus ຕາມ trend xwb na. Qhov no yom, peb uas tsis ສາມາດ ປ່ຽນແປງ ຕະຫຼາດ tau. Yog peb ua tau ces peb tsum ໄປຕາມຕະຫຼາດ xwb na. Peb yuav tsis ສາມາດ ຄຸມ thiab yuav tsis ສາມາດ ປ່ຽນການເຄື່ອນທີ່ຂອງຕະຫຼາດ tau yom. Qhov no qhov peb yuav tsum tau uas ຍອມຮັບໃນການທີ່ວ່າຕ້ອງເດີນຕາມຕະຫຼາດເທົ່ານັ້ນ yom, qhov no na yom. Ok, tam sim no uas kuv ກຳໄລ lawm na, peb ສັງເກດ yom, ຈາກການ trade los ປະມານ li uas 10 tawm maib ntawd thiab yom, tam sim no ກຳໄລ los lawm na, ເສຍຢາກວ່າອອກມາຢາ ແຕ່ຊິກູໂມການບໍລິຫານເນຍ ຕົວເຈກູທີ່ຖືວ່າວິນມາສວຍງາມຢາ ໄປສັງເກດຢາ ອອກເປັນນາທີລະຊິ 9 ຕານາທີນະ 9 ຕານາທີນະ ກຳໄລລະຢາ 85.4 USDT ຢາ ປະມານລີວ່າ 900,000 500,000 ຕານນະ ເຊິ່ງເຂົານອນນີ້ຢາ ຂໍ້ທີ່ໜຶ່ງ ຢອງທີ່ໜຶ່ງ ພໍໃຈລະກູລະຢາ ເຈສຳລັບໄດ້ວິດີໂອນະ ເຈ ກູວ່າເຂົານອນເປັນຕໍ່ເກີດທີ່ເປັນບົດຮຽນໃນການສຶກສາຕໍ່ໄປນະ ຢາເຕຍເລື່ອງເຕືອເຕຍເນຍທີ່ລະນະ ຄອມເມັນຕົວຢາລະຊິວ່າຈິງກະຊິນລະ ຄອມເມັນຕົວນ້ອງເຕົານະ.